the Crispin and Susing Funeral Homes ket agaw-awaten ti pre-service in cash or installment basis. Para tinadong impormasyon, tumawag lang iti 077-600-0829, 0995-951-1711, 0947-808-0529. Nadanunan manen ti panawen ti Paskwa. Panawen na selebraran ti lubong ti panakayanak ti Mesyas. Kasi ti kinuna ti nasantuan na surat. Ipasngay ti may sa lalaki ket panaganam tu iti Jesus. Agsipod ti salakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Kablao manipod iti Hisha Prime Sand and Gravel Aggregates Philippines Incorporated. Diyos unay ti Agnina. Tidings we bring to you and your kin. We wish you RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:13. Padaanan ng ti programa tayo, tap numamuan, dagiti umili. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa, tap numamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatarparan pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga pangaldaw ti Biyernes, ti mabilang iti bulan ti Disyembre tawen 2021. Ingkami manen isang bay kada kayo ti programa tayo tap no maamuan dagiti umili pakamuan pakangigan kadagiti kabarwanan nga damdamag dagiti pagtengken pasamak iti pagilian tayo kang runanay ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Indang arod danggayan apo nga kakailian mga karonda iti ada ito'y sabali pa parang ti programa tayo tap no maamuan dagiti umili. At yorod di anak ken gayam yo timon ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Iti biyang team Master Control da Engineer Mark Tuliao ken ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Kasameten mangkit-kita pa lang ti seguridad de stasyon tayo ni Mr. Jomar Butay. Da kami arod ti sangsang kamay sang may dumanon kumablaaw kadagiti tinadayaw nga pagtengan nyo. Anyaman ti araramidan nyo kadagiti agundaway apo nga kakailian mga karonda. Ala kablaon tayo digitay manarimaan ti panagpasar na dagiti madama ti pannangan na
Digiti agpalpal pa kasama tan digiti agapurapay laing nga agluto. Ken kasama tan digiti agrubarubot manen nga dan pagturungan. Kamakamen dati oras ti alauna. Kasi kang kanayin kaya awis ka na kayo apo nga kakilyan no dali tay problema when no parikotyo at tinam naman inyo nga makatulong kada kayo ket ti programa tayo when no estasyon tayo han kayo nga rod nga agpangadwa ipadaanon nyo dagita babanitin kay panagtawag iti telepono bilang 6003869 when nag-text kayo ti official text line ti programa tayo 0965-752-2901. Beno, ti arodan, digiti papaulo, digiti kang runan ngayon tayo mapagsalitaan, iti daytoy nga gundaway. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay. Okay, lawan na gagayam ka na kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, hanakaugmat gayam deta microphone ka po nga kakailyan. At rodan digiti papaolo, digiti damdamag tayo tatang kanito. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Baro apaway lay Water Park, masirsir mata, ang mainauguraran itaabulan ti Disyembre. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na! Governor Manotok, impagunam-gunam na, ti panang surot pailaeng karagiti minimum health protocols, oray bimabanti kaso ti COVID-19 dito Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na, padaanan nyo ti COVID-19 update, ang pong kakailyan. Mano nga tamanen, di kita'y baro nga kaso, manomet ti baro nga nakrekobre at dakaditi pimusay, padaanan nyo ti COVID-19 update. Tapno mamuan, dagiti umili. Karaman tupay, digiti damdamag, manipo di kwerpo ti pulisya, digiti damdamag iti Kapitolyo Provincial, ti sasaaden ti panawen. Digiti reports tong idanon, digiti kakadwa tayo, ken kastamatan syempre, apo nga kakailan, kasten ako padaanan nyo ti COVID-19 update tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Dagitoy kaya na sabsabalin tupay papaulo. Dagiti damdamag tayo iting kay mamuan. Mangiganen ti detalya dagitoy. Kalpasan ka dagiti sumagmamano apang malagip. Manipod ti technical studio. Ngayon kasangwanan deta. Kablaon tayo man ni Manang Emeline Butay de los Santos. Ni Manang Edward de los Santos. Dito'y Barangay Bungon. Dito'y syudad ti Batak. Nagasat ngayon kay panagdengdengyeg. Panagbuibuya. Ken kasamatan panangal-aldaw. Agsublinto ti programa tayo. Kalpasan dagitoy. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:20. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, kanda dumapay. Ken saan la data, magatang pay sa jay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan.
car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganan. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naigeta suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Papagayam, may samanan nga mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, itiintay mga gan. Anya, yung complete name mo tatay, kuya? Carmelito E. Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di pag-ubra. Bali, hindi ka mga diabetic ko, di sir, tama. Kung nga bakterya ko na daman, sir, Nagpapag bakterya di dyan, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Nanipod di July, sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo simbaranta ba, si sir, nanipod di Diminong. Hindi ko, sir, kat medyo nakapsuta kiding ako, halaka makakuting nga makabangon. After 3 days, marinalata hala timbig sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati ka sa nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:25. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pa'y kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dadumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batac City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno tuloy-tuloy tiyo programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Haditi lang ang estasyon tayo RPN DCRL Radyo Ronda Batac. Tiya dahil akong daway pero den iya padanon tiya kaudyan nga sasaaden tiya panawen. Manibo di tiya Pag-asa DUST Tilawaga International Airport. Okay, intero den iya padanon tiya sasaaden tiya panawen apo nga kakailyan mga karonda. Ala dumig kayon ta intayon idanon tiya kaudyan asasaaden ti panawen kadagitoy nga gundaway.
Ato yan ti sasaaden ti panawen itatanga agmalem. Radyo Ronda Weather Update. Naimbang nga orasyo kagayan karabsat, ato yan ti sasaaden ti panawen. Ti Sherline, when no nagsabatan ti nalamiis kay napudot nga angin, afektaran na ti makinamyana na daya apaset ti Mindanao. Northeast monsoon, when no angin amyan, nagtultuloy afektaran na ti Luzon. Diti Ilocos Norte ket madaan ti swag mamano nga ulep, aginggana na ulep atangatang, ken tsansa ti panagtudoy ti makinamyana na paset ti probinsya. Agpanuray ti kalalayngan na aginggana na pig sa puloy ti angin manipod amyanan adaya. Ti baybay na dawel aginggana na dawel unay. Adagil warning ana ibayog kari ti baybay asakpen ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Mabalin nga umabot ti katayag ti daluyon manipod 2.8 aginggana ti 4.5 a metro. Baybalakad kari ti mangalap asanda pay lagag aglaylayaga kasnamet kari ti dakkel a barko nga mapandagan anad kari ti dakkel nga daluyon. Narukod ti kalamiis iti agsapa 20 degrees Celsius ken bimari tatangal daw 30 degrees Celsius. Simingising tay init iti agsapa alas 6:19 ken lumnek ti init into no oras ti alas 5:23 into no malem. Radyo Ronda Weather Update. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, makapasar tayo iti nalamiis nga panawon. Gagayem ken kakabsat ket intero ditultuloy ti programa tayo. Tapno maamuan dagiti umili ket iti daytoy agundaway intay iya padanon dagiti sabsabalipay nga intay mapagasaritaan iti daytoy nga kanito. Masirsirmatan iti formal apan nakinagurar ti Paway Lake Water Park iti masungad nga aldaw. Second kini Provincial Tourism Officer Mr. Ayn Raquel may samanin detoy anapinta sa proyekto ni Governor Matthew Marcos Manotok ang masarakan iti sakaanan ti Malacañang of the North. Inlalawag na napintas iti nakaiplastaran ti water park gapot agkakamang ditoy ti Malacañang of the North ken iti Chinese Garden Anawaya apag pasyaran dagiti lokal ken gangganeet a turista. Inpalgak na dati adamet ti entrance ken exit point ket masapol masurot dagiti minimum health protocols. Kabayatan na siragsakpay nga nang ipakamo nga adapay ti boat house iti Bataka anapintas apag palailangan. Inay na napapintas met iti kalsada mabalin nga usaren dagiti agwis bisikleta ken pagnaan dagiti umili nga agjogging nang runa iti nasapa abigat. Tapno mamuan dagiti umili. Inanamain tayo gagayem ken kakabsat detoy manamnamang pan nakainaugurar ti Paway Lake Water Park masarakan iti asideg ti Malacañang of the North apong kakailan ket tay na tayo may samanen detoy nga pangawis pangatrakar kadagitay turista nga umay ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte ken kasamatem detoy na iya panamnama nga masurot lata dagitay health protocol laban iti COVID-19 apong kakailan mga karonda ken oray ditoy syudad ti Batak adamet detoy may sa kadagiti pangawis manen kadagitay gangganeet nga turista o kadagitay local tourist ada dati pagbutingan daytoy mismo nga paset ti Kiawit River dayain na mismo ti Marcos Mansion wenno datoy daytoy ti Banawag ditoy plaza ay ti syudad ti Batak gagayem ken kabsat ket talagang napintas nga pagbutingan para kadagitay mahilig nga aglugan iti ano panawag no ka nagijay digitay kasla natnagala digijayen digitay hamit nga rod nga rakit kuna tayo gagayem ken kakabsat digitay water boat kuna tayo nga rod syempre i-sping tayo kadigitay makitkita tayo met iti taaw apo nga kakailan so daytoy tatati may sa kadigitay pangawis ti turista ditoy syudad ti Batak daytoy naimuntar nga pagbutingan iti mismo nga paset ti Kiawit River iti mismo nga poseg ti sentro ti Batak. Tapno mamuan dagiti umili. Pero po nga kakailan, aga sublinto ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili nadultupay nga damdamag informasyon iti ingkay manggigan. Kadlawon tayo mampay ti panagbuibuya ni Mr. Edmond Crisostomo ken kasameten ken ni Janet Umay. Ni Janet Umay ket tagadingras sa tatay. Okay? Aga sublinto ti programa tayo kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo.
Tapno Mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 32 minutos, kalpasan ti oras de las 12. Marami na ang napabilib sa iBerry. Shop ni Pavis Laroya, to'y La Union. Danak iti problema iti matang ating kinobing ko, nalabon ti panagkita gapo ti panaggamgamit cellphone. Adda ti gayem ko nga kastim lang ti problema na, imbaga na kanyak da iti iBerry nga gamitak napadis na datoy. Shakmat, kinan panunod ko no talaga gamitak datoy kaysa gamitak iti eyeglasses. So nga naggamitak duwa Domingo kasi nariknak ti panagbalbalin na ti mata kinalinaw na tiyaman ko tahanak nga gamitin iti eyeglass. Pagyaman na ti iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Maririro kayo kadi, ikinakado nga herbal supplements nga rumrumuar. Yan di met latta sumamay iti bagyo. Interesado kayo kadi nga agusar iti herbal herbs. Tapnon nasalon at kayo, yan di met amono sa dino tingkay papalan. Maproblemaan kayo kadi, nga adu ting kayo tumtumaren, nga agas. Yan kaskas di nga adu tinasakit nga inkay marikit na NGT Health and Wellness Center. Isungbat dagita nga problema. Ti NGT Health and Wellness, ket nagtitifunan dagiti expert therapist. Train staffs kadagiti moderno nga equipments to natural healing modalities, can train naturopaths and alternative doctors nga magisuro iti natural nga wagas at minunimbag dagiti MMNU nga saksakit. Bumisita iti NGT Health and Wellness nga masarakan sa Dzay, Barangay 53, Buweng, Laoag City. No kayat yu pa iti agado nga informasyon, tumawag when mag-text ti cellphone numbers 0949-737-8930 or no 0915-499-3377. Fisika, Jack and Salon at Healthcare Consultation and Health Products. Ket manggigan intunggal Sabado, oras de las 10:30 hingga at alas 11:30. Babayan iti eksperto di Natural Health Care ni Dr. Hani Beras Tamayo. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran ja pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Pasko manen, manggigan tayo manen dagri Christmas carols. Ket sapay kuma, tamatong palmet amin dagiti rarapaap tayo iti datoy abiyag. Na imbaga Paskwa, ken nabunga, abaro atawen tayo amin na sangapada. Kablaw manipod iti Schools Division of Lawag, Mrs. Vilma Eda, Schools Division Superintendent, Lawag City. Jingle bells, jingle all the way. Ti Paskwa ket sumangbay gapu iti nailangitan a regalo. Ket sapay kuma tadatoy a regalo ket paragsaken na ti puspus tayo. Na imbaga Paskwa ken nabunga abaro atawen tayo amin sa sangapada. Manipod kada Dr. Isidro Metaniel Faustino and family, Dublin, Ireland. Mr. and Mrs. Ernesto and Lita Kilban and family, Vancouver, Washington, USA. Chicken Licious, Lechon Manok, Kagawad Manny Morales, Manager, Lawag City. Mr. and Mrs. Manolito Orsino and family, London. Honorable Paul Baltasar and family, Sangguniang Bayan member, Sarat, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agin. Paskwa, panawen para kadagitag kakapamilya kinagagayem, nga aglangin-langin. Ngem ti kang runan na selebrasyon, ket ti idarating ni Kristo nga ari. Merry Christmas and a brighter New Year to all. Manipod kada Miss Angie Yapo, Sacramento, California, USA. JMCD Life Hub Pharmacy, 2nd floor South Wing, Lawag City Commercial Complex, Lawag City. Kay Cervico, kaibigan mo sa pag-asenso, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agina.
Kapela Lubong ket Rambahan na ti Paskwa, panawen na panakayanak ti Manubot. Sapay kumatag balin nga natalnaken na salunat ken nagtalinaed nga natipker ti na Kristyanuan na pamati tayo. Karagsa ka Paskwa ken nabugbungan tumanen, abaro atawen tayo asa nga pada. Kablaw manipod kada Honorable Sandra Tan Cabreros and Family, Vice Mayor, Curimao, Ilocos Norte. Baduk Builders and Supply, EP Power Gasoline Station, Mrs. Cheryl Pagaling Coloma, Ken Jason Coloma, Operations Manager, Ken Honorable Edward Boyet Kilala, Municipal Mayor, Mrs. Judith Kilala, Kandidato para Konsehal, Curimao, Ilocos Norte. Thank you very much. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:38. Saan na paudi kadang iti damdamag? Maayos kay nga ron adumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Benin tayo itultuloy tiya programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Keta tapukan tayo ruden tiya may kadwakin maudi na 30 nga minutos ti programa tayo. At ti palang to'y anak ken gayemyo timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Kasama tayo ni Tibiang Team Basa Control, the Engineer Mike Ramos ken ni Engineer Marca Tulia. Kabayatan na itiya sa balipay nga damag, impagunam-gunam ni Ilocos Norte Governor Macho Marcos Manoto, kiti agtultuloy, apan ang surot kada iti minimum health protocols, iti baet apon pumimpintasen iti sitwasyon ti COVID-19 dito'y probinsya. Segon iti gobernador, nasken itultuloy iti panagusar iti face mask, panagbugo iti ima babaen ti danum, sabon ken panagusar iti sanitizer ken kangrunan na, panagobserbar iti social distancing. Segon pay ken kwa nakasapulan, amasurot ti 70% capacity, kada iti indoor activities tapno mamentenar iti physical distancing wenno panag-inadayo. Inlawlog na ana ilanad pa iti kaudyan nga pinarukatan na nga executive order anasken nga amin nga agatendar iti anyaman nga indoor businesses ket fully vaccinated iti anti-COVID. Patalged ti amati probinsya masapol ti panangsurot kada iti minimum safety protocols tapno sa anen nga agsublipay iti adu abilang dagiti agsakit wenno mapektaran ti virus gubay ti novel coronavirus disease asim malapon iti intero a lubong. Wen gagayem ken kabsat dayta ti kasayaatan nga aramiden tayo ang numampay limukay kuna tayo iti adang pagsasaadan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte gapu pay laeng kada itoy COVID-19 ken ado iti bimabaan na masapol nga detay suruten tayo digitay naiyat nagpailaeng nga safety protocol tapno ni kasakit haantay nga aglabsing ken kasama ten mayadayo tayo iti mabalin nga panakasakrab panakaala tayo ti virus apong nga kakailyan. Daytay allow den ti 70% capacity kadagiti indoor activities. Ngem masapol nga daytay obserbar ti physical distancing wenno panagiin na dayo apong nga kakailyan. Ken kasama ten may basar ti executive order a pinarukatan ti gobernador iti agatendar anyaman nga indoor businesses ket fully vaccinated iti anti-COVID. Laglagi pa nyo digitay makunkunang indoor services pwede digitay pasken allow din iti 70% ken masapol nga digiti agatendar ket fully vaccinated da iti anti-COVID apong nga kakailan nakalawlawag nga tamit
10 deta baka agin jajam mo kay tumanen. Ken deta nga rod ko na ni Apo Governor nga oray bimabati kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo. Ada nakasanayan tay sa amot ket din ta oray iti lang ket talagang nakadado di kitay mangsursurot agus usar ti face mask. Iti face shield ket hanuna yan nga patpatungpal haanin ngayong kapilitan ko natayuman. Dapat lang di tayo require nga business establishment man-manon apo nga kakailan oray pa lagi tayo malls ket agawat dan kadagi tayo kakailyan tayo oray sa andang nga nakausar ti face shield den tinasken ket naka masda ken kasamatan adetoy panangobserbar iti social distancing apo nga kakailyan mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Tuloy-tuloy ti programa tayo, Tapno Mamuan, dagiti umili. Dito lang estasyon tayo, RPND, CRL, Radyo, Ronda, Batak. Hintay meta, itultuloy iti padanon, kadagiti adadupay nga damdamag informasyon. Iti daytoy nga kanito, apo nga kakailyan, mga karonda. Ket iti samalipay nga intay danon nga damag, itatang kanito apo nga kakailan kaya tapakasik na dito inalalayan ni Ilocos Norte Governor Macho Marcos Manotok iti panagdanag dagiti umili gapo kadagiti nagsasarno apamaltug itay kalabes at ikaw dyan kaya titipan nakapapatay ni Sangguniang Bayan member Apolonio Medrano iti ili ti sarat nupay kasama mati ti amati probinsya nga awan ti uray maysa kadagitoy ket adapan nakainaig na iti politika may palagip maysa ti San Nicolas maysa ti Solsona ken ti maysa iti sarat do sa dino dua dagiti biktima ket pimusay iti bayad detoy naiget nga imbilin ti gobernador iti biyang ti Philippine National Police kang runaan na ken PNP Provincial Director Senior Superintendent wenno Police Colonel Christopher Abrahano amang imbestigar kadagiti pasamak tapno makemeg ken agsungbat dagiti responsable mangnamnama ti amati probinsya iti panangkita na saya at dagiti otoridad ken dagiti mayor kadagiti bukod da nga ilip tapno masigurado ti linak urnos ken talna kabayatan ti panagkakampanya ken panagpipili iti umay nga tawen. Tapno mamuan, dagiti umili. Data ti nagbalin nga sarita ni Apo Governor Macho Marcos Manotok deti panangibagana nga awan iti pagdanagan dagiti apo nga kakailyan tayo iti alaksid nga tallo dagiti nagsasaruno nga pamaltog napasamak ditoy probinsya tayo Ilocos Norte ilaingin hana masulbar may basal iti biyang TPNP ket detoy kaudyan na pamaltog dita sarat idilaeng Lunes dagiti pan nakapalto-paltog rason nakatayan na ni Sangguniang Bayan member Apolonio Medrano apo nga kakailyan alaketa i-update tayo man iti biyang PNP at kadin iti lead nga inda sursuroten ken nabigbig kadin iti kinasasino dagitoy pimmapatay ken kuana numalagipyo adapay detoy ipaay a reward money iti biyang ti lokal gobyerno ti Sarat ken kasamatan ken ni Mayor Engineer Remigio Medrano 200,000 deti agapo ti munisipyo ken tutupan ni Apo Mayor Medrano iti aganay 300,000 pesos so aganay 500,000 pesos kagudwa ti milyon na pesos deti reward money iti makaibaga iti mastermind ken may kaibaga dagitoy pimmapatay ken tinasaong konsehal. Tapno mamuan, dagiti umili. Hala sapay kumata awanen dagiti mapasamak nga pamaltog ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte nupay patpatalgedan iti biyang TPNP ken kasama ta ni Apo Governor nga ditoy ket isolated cases laeng apo nga kakailyan alaket oray isolated cases kuna tayo akat haan mo nga maikat iti panagpanunot iti madi digitay apo nga kakailyan tayo kang runaan na kadagitay lugar nga pakapaspasamakan dagitoy nga krimen apo nga kakailyan mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Tuloy-tuloy tiya programa tayo Tapno Mamuan dagiti umili alas 12:44 awan ti report digitay kakadwa tay tarwar engineer awan report da. Tapno mamuan, dagiti umili. Padaanan nyo tiya COVID-19 update tayo gagayam ken kabsat ken kasama ten napananan deti boses ni Juan Dituyen inala dan samot taon. Okay? Babati ang mixer.
Wari ka takitan tamang ket adda islat na dito yan dito boses ni Juan ket awan inalada. Awan. Awan impalipit mi tay bigat dito ket awan mutan. Panakialaala dan samutan. Alawan gagayam ken kabsat awan ti kopya yod ta engineer. Awan ti kopya. Wan panakialaala damutan awan mo detay boses ni Juan dito yon. Tapno mamuan dagiti umili. Tuloy-tuloy ti programa tayo. Datay boses ni Juan gagayam ken dang datay text line ti jaka matandaanak datay boses ni Juan tayo datay text line iti hangko ammo datay pagitexan gagayam ken kapsat. So madamdama tay padalon tayo dati boses ni Juan 2022 poll survey question proyekto ti RPN nationwide gagayam ken kapsat. Di ko na datay poll survey question tayo no taga San Nicolas ka. Sino ti Piliem amang ituray iti talo atawan manen kunanan sa di ka di Mayor Alfredo Buying Valdez bueno ni Bukal Domingo Ambrosio no kaya ti amang ipaay ti sungbat bueno agree kayo love para it ken ni Apo Buying Valdez ken okay ken ni Apo Domingo Ambrosio gagayem ken kabsat. Mabalin nyo ti aga sungbat iti FB live tayo. Ano na tayo official text line iti estasyon tayo ngem ate malagip na tayo official text line iti boses ni Juan 2022 survey. Beno po nga kakailian, tuloy-tuloy ti programa tayo tap na mamuan dagiti umili intero din iti COVID-19 update tayo. Okay, intay ti COVID-19 update tayo. Intay man kadigiti duwang nga syudad pailaeng sa tayo tumapan iti probinsya. Okay, intay yun na ti COVID-19 update. Manipod dito syudad ti Batak. Dumingegen digiti taga syudad ti Batak. Intay idano ne dito COVID case bulletin update. Okay, yuray talang ket na medyo nakapsot kami datoy internet. Okay, tayo niti COVID-19 update iti syudad ti Batak. May basar iti City Government of Batak. Daytoy ket naparukatan idi December 8 pay lang. 8 deti na udi. Okay, December 8 deti naudi pa ilaing gagayem ken kabsat. As of December 8, 2021, 8 a.m. Okay, awan ti new cases, new recoveries, awan mati baro apim musay. Kaya madan ti aktibo nga kaso ti Batak, Inem. Kaya kasama ten ti total recoveries 2,472. Kaya aganay 80 ket upat dagiti pimusay. Kaya kasama ten 2,562 ti total cases dito syudad ti Batak sipod ng rugi ti pandemya. Iday pay napan nga tawen. Dagiti langin barangay nga daan ti COVID positive. May sa ti barangay Kangrunaan, may sa ti barangay Kalagit, may sa ti barangay Kiling Norte, ken may sa ti barangay Pimentel, ken may sa ti barangay Bawa West, ken may sa ti barangay Kulo. Itimet syudad ti Lawag. Okay, digitay taga syudad ti Lawag, dumeg kayo. Itimet ipadanon deti COVID-19 update manipod ti syudad ti Lawag as of December 9, 2021, 9 p.m. Idirabi idetoy. Okay, ti confirmed cases ti Lawag 5,100. Ti total recoveries ket 4,970 ken adaan ti maysang nakarecover. Ken aganay 124 ti total de 126 kung natin man ket ti total death iti syudad ti Lawag ken kasamatan
upat daytoy aktibo nga kaso kalpasan nga duwa dagitay na inayon. So ti syudad Tilawag upat laengen ti aktibo nga kaso iti syudad Tilawag. Kabayatan na intimate iti biyang ti probinsya apo nga kakailyan. Okay, ti probinsya dumngeg kayon daytoy ket as of pulpuligos manen nakapsot ta talaga ti internet manen gagayem ken kabsat agore kayo ta iplastar tayo nga nalaing detoy pag monitoran tayo seknan pa lang kadetoy update ti COVID-19 iti syudad ti Lawag. Kaya probinsya ng Ilocos Norte konakman ket di. Okay, dato yung COVID-19 update iti syudad when iti probinsya tayo as of 10 p.m. last night, December 9. Okay, dati adan tayo ti talo abaro nga kaso ken aganay o patapulo ti active cases tayo. Pitumet digitay new recoveries ken aganay 18,423 ti total recoveries tayo ken awan ti baro api musay ngem aganay 485 ti total deaths tayo ken aganay 18,948 ti total cases dito probinsya sipod ng rugi ti pandemya itay napan nga tawen. Okay, digitay baro nga kaso dua tinaggapo ti syudad Tilawag may isa ti dingras okay bali madimet agtali dito upat ko na ay wexto dua ti naggapo Tilawag ken may isa ti dingras digitay nakarecover 7 tilang lawag ti ayan ti nakarecover 7 Ito new recoveries. Awan met iti new death, met iti casualty. Ken kasama ten adapay duwa nga nabatbating aktibo nga kaso ti ili ti Bacara, maysa ti Bangi ken Burgos, upat ti Lawag City, duwa ti Pasukin, talo ti Piddig ken talo ti Vintar. So aganay 16 ti active cases iti District 1. Kabayatan na iti ili ti Banna sa Apulo, detoy aktibo nga kaso da, Batak Siyam, Dingras maysa, ken Paway maysa, ken San Nicolas talo. So 24 ti active cases iti District 2 Gagayem ken Kabsat. Okay. Itimet lugar nga napagtalinaed nga COVID-free ti ili ti Adams, Karasi, Dumalneg, Pagudpod and Sarat. Dito'y distrikto ti Batak, Badok, Curimao, Marcos, Nueva Era, ken Pinili, Agraman ti Solson, Ilocos Norte, edi Kalman, upatan ti adaan kaso dito'y distrikto ngam adamot manan ti baro nga kaso ti Dingras isut gapo nang 5 manan digitay ili nga adaan pailaeng ti kaso dito'y distrikto. Idinto tay ti District 1 ket tilaeng Adams, Karasi, Dumalneg, Pagudpod ti awanan iti kaso agraman ti Sarat Gagayem ken Kakabsat isut gapo nang ad-ado ti kaso iti distrikto ta 24 24 kumpara iti District 1 16. Ngem ad-adumet dagitay ili nga awanan ti kaso ti COVID-19 iti Agdama Gagayem ken Kabsat. So ulitin tayo. Ad-ado ti kaso ti COVID-19 iti distrikto kumpara iti District 1 tati distrikto 24 iti District 1 ket 16. Apo nga kakailan ngem ti pagpiana iti distrikto ad-ado digitay LGU nga awananen iti kaso ti COVID-19. Ta daytoy banna iso ti kangatuan tata ti kaso ti banna sumaruno ti Batak kasama tan anapay digitay daduma ti Lawag City o pupatlayan ti Lawag City and kasama tan digitay daduma talo duaken maysa alaket aga ti tinulong tayo nga mangi pababa ay kaligitoy kaso ti COVID-19 babay ni tintay panagkarkararag ken panagan-annad tay amin nga sangapada apo nga kakailan mga karonda. Tapno mamuan dagiti umili. Adapay nabatbati 4 nga minutos kasangwanan ti oras ti alauna kasangwanan intay pumakada
Keta kablaon tayo man ni Miss Agnes Jo Ganyo, manarimaan nga agbuybuya, manipo dita pagilian nga Hong Kong. Kasama tan kablaon tayo pa, da Comadre Cristina Makatumbas, dito Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte, ni Tata Vidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan Marquez, ni Nana Tarsila. Nagasat nga Malem, nagasat nga ingkay panagdingdingeg, panagbuybuya ti programa tayo, tap no maamuan dagiti umili. Kabayatan na, ada dato'y pakaammo, manipo diti Ilocos Norte Electric Cooperative, ada dato'y power notice interruption apo nga kakailan. Okay, intay ipadanon detoy panagpukaw ti serbisyo ti kuryente into no Sabado, into no bigat alauna ti malem, aging gana ti oras telas 5 ti malem, 4 nga oras. Tumek kayon digiti Tagalawag. Aga pukaw ti serbisyo ti kuryente Talawag iti Barangay 13, 14 and some parts along P. Passion Street, Mulberry Street, Punisher Street and Governor C. Ligot Street. Okay? The causes of interruption na 3-phase primary line extension. So agi panda ti extension kanti 3-phase primary line da gagayem ken kabsat. So ulitek dagiti barangay dita syudad Tilawag nga pagpukawan ti serbisyo ti kuryente ket ti Barangay 13, 14 and some parts along P. Passion Street, Mulberry Street, Punisher Street and Governor C. Ligot Street. Okay, into nabigat deta alas alauna ti malem, aging gana ti oras ti alas 5 ti malem. Alakit na pipiat basit at no bigbigat apo adu digitay marurod nangro na digitay haan nga makaurnong nukat danumda nga ti pannaroyanda kadetay di kuryente detay pakandaren dalatan isaksak dalatan isaksak dalatan then upenen dalatan digitay poset dan gagayem ken kabsat detay ko di kuryente ti pagpataudan dati danom alagat na pipiabasit alauna tiyempot panaginana gagayem ken kabsat alaket antisiparan yun ton nangnaro into nabigat ket panaglalaba Washington Day bakasyon into nabigat apo nga kakailan mga karonda iso nga dagitay taga Barangay 13 ken Barangay 14 dita syudad Tilawag agpukaw ti serbisyo ti kuryenteyo into nabigat. Tapno mamuan dagiti umili. Kablawan tayo mampay, di kita dumdumig kada tayo dito Batak Public Market na imbag ngayon kay panagdengdengeg ken panagbuybuya. Agitay agdengdengeg iti radyo, buybuya ti live streaming tayo. Beno po nga kakailan, tiyempo na met nga ruden tap na tayo na pumakada. Okay, kuna na to'y Merry Christmas, kumpad. Kuna ni kumpad Michael Mabuti Galakka. Dito Vice Mayor's Office. Alakit advance Merry Christmas, kumpadre. Pero gagayem, ken kakabsat mida. Tiyempo naman nga ruden tap na tayo pipinakada. Alakit into no bigat hanyo nga mangigan ti programa tayo ta Biyernes nga rodata agresyom tumanen into no umay nga Lunes. Di mangigan yun into no bigat pulis asintado 11:30 ang nga na ti oras ti alauna. Kadwa nga ruden na pumakaday ti biyang timas sa control the engineer Mike Ramos ken engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon station manager Rod Sadjan kasama ta ng kitkita ti seguridad de estasyon tayo ni Mr. Jomar Butay ken toy mo ti biyang timon ti dati programa ni Ronald Idol Domingo magibatbati ti imbagadamag na imbag nga malemtay amin nga sangapada. Babay na po and stay safe always. Advance Merry Christmas. Babay na po. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time
May sa minuto kalpasan di oras ti alauna. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung gagayem kirabsat at iti kaudyan nga dama gitata nga oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Damag pa ilang manipod dito lugar tayo. Ngimato iti 5 shooting incident iti dayti atawen ikumpara itay na panatawon iti kastoy betlaing at tiyempo. Dayto iti impakamo ni PNP Provincial Director Police Colonel Christopher Abrahano. Second kenkwana may basar iti data ti Ilocos Norte Police Provincial Office 20 laing shooting incidents tini-record da itay na panatawen. Inlalawag na nga agpapan Disyembre 6 naka-i-record dan iti 25 nga shooting incidents iti daytoy atawen. Nupay kasta kuna na ati pagsiatan na kaduan kada iti napasamak pamaltug ket nasulbaren idinto adri iti duma ket manariman paylaeng iti investigasyon. Iti paet detoy mamati ti PNP Provincial Director dagiti kaudyan na pamaltog ket masulbari ti kabitan na panawen babaen metten iti tulong dagiti umili kang runan na kadagiti nakaimatang kadagitoy dinakamat na nga iti napasama ka pamaltog iti ili ti San Nicolas ket addan ti naipilan ti kaso idinto nga iti Solsona ket adametten ti naarestar. Dayta ti kaudyan nga dama gidatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 3 minutos kalpasan ti oras sa launa. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 + 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. John Ray Joy Water Market and Refilling Station. John Ray Joy Water Market Refilling Station. Detapi solusyon. Nasitaw na dalog aganong. Approve PBOH ang mainom. John Ray Joy Water Market Refilling Station. Detapi solusyon. Nasitaw na dalog aganong. Approve PBOH ang mainom. Kang runaan at kasapulan ti tao, tanong amang pakirag kadatayo, nasinaw ken nadalus na inumen, DOH approved iso maawan ti pagdanagam gayem. John Ray Joy Water Market and Refilling Station, owned and managed by Mary Joy Budwan Garcia, Masarakan iti Barangay 22, Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Living good is living safe. Living well is living healthy. Living cool is living clean. Living for the whole family. John Ray Joy Water Market and Refilling Station. We wish you a Merry Christmas. Nadanunan manen ti panawen ti Paskwa. Panawen na